Good afternoon, kadokave. Yo, pini abangke dak hem arlo kali, hem angsong si vangjo jo. Dak neli kedo adim along hedi. Lasi pini abangke hedi, nanglitum aphan neli Harlong ingnar si nangpaklang ponji pu. Neli kelang ateng pulote, aharlong ta chinglit koilo lapen pudam-etlo pulo tangte than adim ahormu pinak. Lasi neli humri ke humri damlo. Lapen aphrang patumi alom nangthan asonsi aphrang a-video, aban a-video. Lasi nanglitum nanglining hang-ikji mene pusi neli ke-upload ponji pu yo ning matha. Ya sita nanglitum langdamnon. Jongsi langmesen pulo tangte la nanglitum matha-ik rai noi lapen kechokche kelele an abang nanglitum neliphan diyapo pusi ning thelo yo. Lasi tangte neli heloi o-elo, nanglitum chonghong chupaningling ik-kok ra, Harlong hele lapen rum api mate phak lapen Harlong ingnar nanglitum langdam iktha. Pini abangke ilitum Tonklok adim jui-am sinang hodoi. Nonsi dambom lang yo. Ini ke Tonklok pusi kachethang sita arong abang e Tonklok pu bom en binong e. Tonklok. Nonsi dambom lang yo. La kaji lokak lo ka. Pi ha? Kaji lokak lo. Kaji lokak. Kaji Longpak ta hodon atum yo lang iktha. Tonklok apirthe alongsi dolo yo non nelitum ke. Pi ha? Harlong Konglong. Hodon atum yo puke. Harlong Konglong tho bangso anglong ke. Lang iktha. Harlong Konglong anglong tho. Adim abang le dam ik kechet lang yo, nonsi dambom lang. Lasi ahormu abangke hele do. Kubon hadak kopi pine do pu alanglitum nangpathan lonang ho. Hele pen thak do na, hadak hele pen thak do, ako hut lang, silang tang he. Pete kan do. Thak do, hele do, Harlong he. Hadak abang along abang ingnar. Than hadak, Tonklok than. Tonklok than. Lasi don atum non ilitum labangso ahele pen phak langdam ik lonang, ladet te ingnar pai langdam ik lonang. Lasi non ilitum langdam ik sinang. Dam ik bom lang yo, lasi chonghong chupaningding ra nangdun ik bom tha. Kelak ta kelak lo yo. Solo don atum o, chonghong loi lo ma. Apirthe nanglangdun ik rong oi non ako ke. Tonklok apirthe pu dei don atum. Tonklok ahavar. Ini ke Tonklok pusi chethang anta. Amen binong abangke Tonklok pu tho don atum. Non ako ke yo. Habit artu lok lang, ini adim ta artu alongsi dopo. Yo, don atum, nelitum adim nangli kalo. Lasi non abangke ahormu le ilitum langdam ik lonang dei. Yo, don atum yo, labangke phak lo tau don atum yo. Parke labangke ahele lo yo. Lasi labangso alam abang lapu alangli le nangpathan ik nang don atum, ilitum arju ik lonang dei ho. Labang ako bonai kang pulo, la nong arlo pinak lo, la hele, la phak. Hele pen phak along di ladak nang lo. Tonklok. Tonklok so Tonklok. Kerong. Than kerong. Mane laso adim pensi mane Tonklok pu abang amen chelong lapu ya lo bu. Lalo. Athan la ke. Oh. Athan la ada ingnar do. Oh. Bang ada an kan bang ta but ya ke. Athan la ke. Piling atu. Lapen PK ada. Don atum lang iktha, hele si phak aphan Tonklok yo, nangtum lang iktha. Labangke hele lo, anke labangke phak lo. Lasi yo Tonklok lo, lasi labangso adim abangke Tonklok pusi amen chelong lo, amat non abangke Tonklok pusi pachethang rong, ladak abang. Lasi yo lang iktha. Hele lo labangke, parke hala abangke phak lo yo. Lasi Tonklok lo yo. Mane non abangke la inghan abang ta pi phoi lo bon don atum yo. Amatsi la-an theklong pame mendet lo. Anparke non abang la phurchet lote asapso. Phurkimo ahormu abang la dopo, ilitum abang chihumri nangji bon don atum, neli kamatha ateng te. Lasi koson ma nanglitum kamatha abang. Nang neli kamatha ateng pulote ilitum la phurkimo abang chihumri chet nangji bon don atum, anlo pulote ilitum along ason amung historical ahormu abang do-opo yo. Dei ho labangso aton clock athan along paidam iklo na. Hala dak ke ingnar si do tong don atum. Lasi ilitum labangso alam ta arju pon long iklo apot. Lasi kechok kechokche anke ilitum chidia ik nang dei ho don atum. Lasi non abang arlo ik bom lang. Asapso apor nangchipidun ik chet non, anparke adim an pale iklo na. Neli ta pini si kevang cheng lang yo, vang ik longle pin lang. Ahavar kosonson ma don atum ho, comment along nangthandun ik tu. Ahavar lang mesen ma, langno dak ma. Neli kepaklang pon chok ma chokche ma, lam kaningje, lahai abang nanglitum comment along nangthandun ik tha. Akaprek apirthe le kedo kalilo lake, ilitum Karbi Anglong angbong si dolo. Tongklok Tengaralangso. Labangso adim si dolo, West Karbi Anglong. Lasi ilitum emethang Karbi hidan le chelang ik-e pulote lang abang si avelo. Lasi ilitum chihumri ik sinang thek an pen. Lasi neli ta thek an pen humri iklo. Jongsi nanglitum ning nangsamdun pulote support kedo ik ver nang. Lasi non abangke neli lak onglo. Lam ningje avelo, lasi adim along le chetong nang don atum. Yo don atum, ingnar adung an nangle kalo. Lasi yo, laso room si non nelitum sun ik nangji. Hala room si do ingnar abangke. Lasi non nelitum sun ikpo. Nanglangdun ik bom tha. Lasi non abangke labangso adim kedamji aphan abangke ikeng a-ok abang chephlok ning to don atum abang, mane kaike ta ardom ver. Lasi non neli dak keng-ok chephlok ik lang. Jo don atum, non abangke neli keng-ok abang chephlok ik-etlo. Lasi non abangke lapusi dam ik nangpo yo. Lasi hala dak helo. Lasi non nanglitum nanglangdun ik bom tha, dam iklo nang. Jo don atum, vang ik bom lang non si. Adim abang nangle iklo yo. Yo don atum, lang ik tha. Hapu ke aphu pi alo bo. Pu abang e army lo tho don atum yo, pu abang aphu lo. Si neli arep pen nangthailo, ako hapu pen pailang dam iklo na. Oh, lake nelitum rong Tongklok athan along ingnar lo, aphu ahut abang. Ingnar man pu dokdok pu ser mat, ang beng der mat, long abang man ke dalo, long pen long. Bang te man ta bhup ya. Sok, pe luthe, he ta kobi der ke jo. Bang bhup ya, luthe ne ya. Lapu abangke aphu, lo ke di. Pu, pokon arep lo. Pu ta arep lo. War mi abang lo. Nelitum rong athan lo. Tahu, don atum lake dak pamo pen ilitum kelang bom dak Tongklok athan lo don atum. Tongklok athan lo anke labangke ingnar lo tahu, don atum. Lasi yo bang aningkanvang ta dak nangchardom dom yo, lang ik tha. Alek do yo, kove banta ya ta do. Lapu abangke apok lo, hapu abang aphu lo yo, don atum yo, lang ik tha, kove, kove ta lang ik tha yo nanglitum. Ako ahut labangso arlong abang ingnar manpo. Man hoi hoi lo tho don atum, amat vo kodun ser ta ho. Vo kodun ser amat labangso arlong abangke man un-edetlo. Ingnar man un-edetlo, amatsi pu arlong si dokoklo. Lasi labangso athan alongsi mandetlo, amatsi non abangke yo kadokave ta bang aningkanvang si nangchardom lo labangso adim along. Lasi labangke aphu lo yo don atum. Yo lang ik tha, akove. Yo. Yo, lapu abang ke army lo don atum yo. Yo, lapu abang ke army lo don atum. Prek o adim la. Don atum bangso arlong ta lang-ik tha yo. Prekpik kelang. Nanglitum ta apor do pulo tangte nangjui-ik tha labangso adim. Nanglang-ik tha nanglitum ta. Lason lo don atum. Neli ke lak ta lak tanglo yo. Lasi lapu yo, alanglitum si nangjadunlo. Lapu ta, pu ta neli onglo, pu ta ong lang yo. Oh, lapu abang Hanse sangho, lapu abang Engti sangho. Lasi pu alanglitum ajakong pensi nelitum dak an nanglelo apot alanglitum aphan ta ilitum choro chepajir-iklo nang dei ho. Tangte don atum non abang ke neli dak an bor-i pen paklang ponji aphan bor-i-iklo. Lapen kechok kechokche an abang ke chidia-ik nang don atum. Lasi non neli kedobom ke lake mohet pen than-ikbomlo. Tonklok athan alongsi dolo. Lasi a-ingnar ta paklang pon-iklo. Lapen amen achelong ke hele pen phak pamoi ilitum lang pon nong-iklo, hele si phak along phak aphan tonklok amatsi tonklok pulo, anta non abang ke tongklok pusi chethang ronglo labangso adim abang ke. Lasi nanglitum ta jongsi apor do pulote labangso adim vang-ik tame, nanghumri-ik tame. Lasi non abang ke neli kaprek adim dam-ik lang, lasi labangso adim kedam abang ke next a-video along le ilitum chetong-iklo nang. Lasi pini abang ke neli dak ansi ington-ikkokpo. Kechok kechokche do-an abang nanglitum nangpakengdun-iknon, comment section along than nangpachini. Te si barim mate video abang si ke-upload pon dei ho. Lasi kechokche dokok tahai meme. Mate kechokche dokoklo pulo tangte nangdia-ik det non. Athema neli ta nonsi kacharli mi lang, neli arta ta do-e lang. Kacharli bom nanglangsi kedo ong-o lang. Lasi nanglitum le nangparidunnon, nangcherap nangchetodunbomnon, nangsupport dun-ikbomnon, arnam ahirjume nangpidun-ikbomnon. Amatsi jongsi langmesen pulo tangte neliphan kanghon pen neli lamarjan subscribe-iknon, share-iknon, likes-iknon, bell button ber-iknon, lason thakthak lamarjan nanglitum langlong-ik ber. Neli nahok le dam thekthe pusitame lapuson alamarjan nangkevanpi pen nanglitum nangkelangdunpi apot neli ning aklong pen nanglitum aphan choro-iklo. Lapen halabangso phak mate hele abang nanglitum kelangdam abang ke chinglitledet pu comment nangpi tahai meme, ahok kalang labang ke. Sitame haladak eson a-reason do, athema inghan si pipchek mate longle si pipcheklo. Lapen bang athan tonklok pu amen kachelong-i adim lo sita. Lapen neli aphrang neli YouTube channel ke ahut ke-upload pon neliphan comment doje, lapuson aharlong ke neli rong si ke-ong lang pu. Kalang do-ik tahai meme. Lasi neli halaso ta comment pen chipidun-iklo, do pulote neliphan nanghang-iknon, neli nangjui-ikpo. Lasi jongsi lason thakthak aharlong along nani kejui dam ning, ka-explore dam ning, video kaselam ning adim do pulo tangte neliphan comment along nangpi-iknon, apor mesen pen neli nangjui-ikpo. Lasi kadokave atum ta nangkelangdun apot chorolo, dome thakme la-an sose Hili Vlogs a-family ta pangtang lonang. Che-support cheroi lonang, nang support dun-iknon. Anparke neli ta kangtonlo dei ho, tata bye bye lo.